Puar mai, Assûr, baston de mê rabie e vuiscje dal gno svindic. Lu ai mandât cuintri di une gjernazie triste. I ai dât ordins cuintri dal popul de mê rabie di dispueâlu par puartâi vie dut, par tibiâlu tant che pal tanc di strade. Ma lui nol pensave cussì, e il so cûr nol resonave cussì. Ma tal so cûr al veve chê di fiscâ, di fruçâ une schirie di popui. Di fat al diseve: I miei princips no sono ducj rês? No ese stade forsit Calne compagne di Carchemis? Amat no ese forsit stade come Arpat? E Samarie no ese forsit stade come Damasc? Come che la mê man e je rivade tai reams dai idui, che a vevin plui statuis che no Gjerusalem e Samarie, di sigûr, come che i ai fat a Samarie e ai siei idui, cussì i fasarai ancje a Gjerusalem e a lis sôs statuis. E al sucedarà che cuant che il Signôr al varà finide dute la sô vore su la mont di Sion in Gjerusalem, al cjastiarà la vore dal cûr supierbeôs dal re di Assur e la arogance dai siei voi alterâts. Parcè che al à dit: O ai fat dut cu la fuarce de mê man e cu la mê sapience, parcè che o soi inteligjent. O ai tirâts vie i confins dai popui e o ai netadis lis sôs riservis. E tant che un valorôs o ai fat dismontâ jù chei che a jerin sentâts su la sente regâl. La mê man e je rivade a gafâ come un nît lis ricjecis dai popui, come un che al cjape sù i ûfs bandonâts o ai cjapade sù dute la tiere, e nol è stât nissun che al vedi scjassadi lis alis, che al vedi viergjût il bec e piulât. Aie forsit braure la manarie cuintri di chel che le dopre par taiâ? O montie in superbie la sie cuintri di chel che le tire? Come se il baston al volès movi chei che lu alcin e la vuiscje alçâ ce che nol è len. Par chel il Signôr Diu des schiriis al mandarà il sfiniment tes sôs grassiis schiriis, e te sô glorie lui al inviarà un fugaron, un boreç di fûc. La lûs di Israel a deventarà un fûc, e il so sant une flame, che brusarà, e glotarà lis sôs spinis e i siei baraçs tune sole dì. E la glorie dal so bosc e dal so vignâl, lui le consumarà de anime fin tal cuarp, e al sarà tant che un malât che al va denant daûr. I arbui dal bosc a restaran, a saran pôcs, dome avonde, e al rivarès a contâju ancje un canai. E al sucedarà in chê dì che il rest di Israel e chel de cjase di Jacop che le varan puartade fûr, a cessaran di poiâsi tor di chel che ju peste, ma si poiaran cun scletece sul Signôr, il Sant di Israel. Un rest al tornarà, il rest di Jacop, li dal Diu potent. Parcè che Israel, se ancje il to popul al è tant che il savalon dal mâr, dome un rest di lui al tornarà, e al è za stabilît il fruç che al fasarà stranfâ la justizie. Di fat il Signôr, Diu des schiriis, al puartarà al colm il fruç distinât framieç di dute la regjon. Pa la cuâl il Signôr des schiriis al dîs cussì: Popul gno, che tu sês a stâ in Sion, no sta vê pôre di Assur, che ti da jù cu la vuiscje e che al alce il so baston cuintri di te compagn che in Egjit. Parcè che ancjemò un pôc e la rabie ju consumarà. Il gno vindic ju svinidrissarà. Il Signôr des schiriis al scjassarà cuintri di lui il flagjel, come cuant che al à pestât Madian dongje de crete di Oreb. E la sô vuiscje le slungjarà sul mâr e le alçarà come che al à fat in Egjit. E in chê dì al sucedarà che la sô cjame e sparissarà de tô spale, il so jôf dal to cuel. Il jôf al sarà tirât vie denant de bondance. Al è rivât a Aiat e al à scjavaçât Migron. A Micmas al à metût jù i siei imprescj. Àn passade la forcje, o passarìn la gnot a Ghebe. Rame e je scaturide. Gabae di Saul e je scjampade. Berle cu la tô vôs, Bat-Galim, sta in vuait, Elaise, puere maite Anatot. Madmenà e je scjampade, la int di Ghebin e cîr un ripâr. Propit vuê al sarà a Nob par une polse. Al scjassarà la sô man cuintri de mont de fie di Sion, cuintri il cuel di Gjerusalem. Ve, il Signôr Diu des schiriis, che al cjonce i ramaçs cun viemence, lis pontis plui altis a son taiadis, chês plui adalt a son spontadis. Lui al svinidrìs il folt dal bosc cu la manarie, e il Liban al cole midiant dal potent.